Deputadu CNRT akompaña Xanana hein mate-isin iha izolamentu Vera Cruz. Loron di'ak maluk sira, ha'u Emerenciana Pinto sei aprezenta notísia rai-laran liuhusi programa STL News. Relasiona ho pasiente mane ida hakotu vida, parte saúde deteta pozitivu COVID-19, maibé parte família no Xanana Gusmão rejeita, tanba pasiente moras stroke kleur ona, no situasaun ne'e Xanana tuur hein iha izolamentu Vera Cruz, ne'ebé akompaña mós husi deputada CNRT sira. Situasaun ne'e akontese segunda ne'e iha sala izolamentu Vera Cruz ne'ebé hamosu konfuzaun, tanba informasaun ne'ebé iha katak pasiente ne'e moras stroke kleur. No horikalan grave lori ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé pasiente hakotu nia vida. Enkuantu iha ospitál, parte ekipa saúde halo teste, pasiente ne'e pozitivu COVID. Nune'e transfere kedas mate-isin mai iha sala izolamentu Vera Cruz. Enkuantu to'o iha Vera Cruz, matebian nia família rejeita matebian la afeta COVID. Maibé sofre moras stroke kleur ona, nune'e matebian nia família bá husu ajuda ba lideransa karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ajuda sira atu mai foti mate-isin. Xanana Gusmão hamutuk ho família matebian to'o kedas iha sala izolamentu Vera Cruz, lori kedas ho kaixaun atu tula mate-isin. Iha situasaun ne'e, deputada husi bankada CNRT akompaña lideransa karizmátiku Xanana Gusmão iha sala izolamentu. Deputada ne'ebé akompaña lideransa karizmátiku ne'e mak hanesan deputada Bendita Magno, Carmelita Moniz, Virginiana Belo, Veneranda Lemos, Maria Rosa Bissoi, deputadu José Virgílio no seluk tan. Mate-isin seidauk bele foti sai husi sala izolamentu, tanba sei iha dezentendimentu entre governu ho família matebian ho líder karizmátiku Xanana Gusmão. Ekipa reportajen STL News. Líder karizmátiku Xanana Gusmão ho família matebian la simu Armindo Borges mate tanba COVID-19, maibé mate tanba moras stroke. Xanana dehan matebian moras kleur ona hanesan raan sai husi inus, tilun no ibun mak família lori ba ospitál. To'o iha ospitál, doutór malae ho timoroan ida haree no analiza dehan moras ne'e tanba stroke hemorrágico. Nia dehan protokolu husi saúde no ospitál dehan sé mak moras tama ba sira halo teste swab para labele transmite ba moras seluk. Ita haree hanesan protokolu ne'e sala. Tanba katuas ne'e moras kleur ona iha uma. Família haree hela, loroloron mak haree hela. Covid ne'e transmisível. Covid la'ós hanesan ita-nia dengue. Covid mai husi liur. Katuas moras iha uma, halo sá mak derrepente Covid semo bá tama fali iha isin-lolon. Ida-ne'e mak ami la simu ne'e. Moras kleur ona. Nia komu hetan raan sai husi nia inus, husi nia tilun, rasik mós nia ibun, maka sira lori ba ospitál. To'o bá, doutór malae na'in-tolu, timoroan ida, haree hotu tiha, analiza tiha, haree tiha, dehan ne'e tanba stroke. Aman fundadór Nasaun RDTL ne'e dehan, durante ne'e nia mós la'o ko'alia ba povu kona-ba COVID-19. I governu liuhusi ministériu relevante servisu didi'ak mak povu foin fiar. Servisu ladún di'ak ne'e oinsá ema atu fiar. Xanana dehan matebian Armindo Borges la'ós mate tanba COVID, tanba família trata nia fulan ida tomak iha ne'ebá la hetan COVID-19. Eis-Prezidente Repúblika no eis-Primeiru-Ministru iha kuatru no kintu governu konstitusionál ne'e dehan, Estadu iha ona kaixaun, maibé sira sei hein mate-isin hodi lori ba hakoi iha fatin ne'ebé família sira hakarak. Iha fatin hanesan família matebian Genovita Barros dehan, boot sira labele bosok povu ho korona, tanba matebian moras durante fulan ida resin mak hodi lori ba ospitál. Natalia Lopes, Jenice da Costa, STL News. Governu Japaun fó apoiu umanitária hanesan manta hamutuk 5000, hodi ajuda populasaun sira ne'ebé afeta ba inundasaun ne'ebé akontese foin lalais ne'e. Apoiu ne'e to'o domingu lokraik ne'e, mais ou menus tuku 3 oras Timor-Leste iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato. Hafoin entrega apoiu ne'e ba Governu Timor-Leste, Embaixadór interinu Japaun ba Timor-Leste, Hirashima Shusaku dehan, iha semana kotuk Timor-Leste hasoru dezastre naturál ne'ebé boot. Governu Japaun ativamente hola parte iha kooperasaun no koordenasaun hamutuk ho komunidade doadores no Governu Timor-Leste iha esforsu asisténsia nian. Japaun hamriik firme hodi prontu konsidera asisténsia saida de'it mak bele oferese. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim Gusmão dehan, lori Governu Timor-Leste nia naran agradese ba apoiu umanitáriu ne'ebé governu no povu Japaun oferese. Tuir dadus husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, relasiona ho dezastre naturais ne'ebé akontese iha loron hirak liubá, konsege hamate ema na'in 42, no rihun 10 mak lakon sira-nia hela-fatin. Alberto Menezes, STL News. Xefe Aldeia 5 de Outubro, Orlando da Costa, agradese ba vizita espoza Prezidente Cidália Nobre Mozino Guterres Lopes ho ekipa, hodi fahe nesesidade báziku ba komunidade afetada inundasaun iha Aldeia 5 de Outubro, Suku Bairru Pité, Postu Administrativu Dom Aleixo. Xefe Aldeia 5 de Outubro, Orlando da Costa, hato'o agradese ne'e ba espoza Prezidente iha sede Aldeia Fatumeta, sábadu semana kotuk, tanba hatán ona ba nia proposta iha loron hirak liubá hodi lori kedas nesesidade báziku ba komunidade sira. Ida hanesan komentáriu, sente kontente no orgullu. Tanba ida nasaun ida, ida bele lora ami povu, ami komunidade ne'e halerik, ida bele to'o kedas iha fatin. Ha'u foin hato'o proposta horikalan, ohin nia bele responde mai kedas ne'e. Xefe aldeia ne'e dehan, komunidade ne'ebé mak afeta ba dezastre naturais ne'e hamutuk 46, no ida ne'ebé mak hetan estragus totál hamutuk uma-kain lima. Nune'e mós espoza Prezidente Cidália Nobre Mouzinho Guterres Lopes hateten, sira-nia vizita ne'e atu fahe apoiu ba komunidade sira hodi bele tahan netik kabun ba loron ida rua nian. Servisu maka'as ne'ebé mak xefe suku ho xefe aldeia, autoridade sira ezije tebetebes iha momentu ida-ne'e. Tanba ita hatene katak komunidade barak mak afetadu. Entaun xefe suku, xefe aldeia sira labele iha fatin de'it. Maibé tenke la'o ba to'o komunidade sira ne'ebé mak afetadu liu, liuliu ba sira ne'ebé mak ai-han laiha. Akontesimentu inundasaun ne'e la'ós iha fatin ida de'it, maibé kuaze iha Dili laran tomak, inklui munisípiu sira, no rezulta mós ema balun lakon vida. Nesesidade báziku ne'ebé mak apoiu husi espoza Prezidente ho parseiru sira mak hanesan foos, mina, Supermi, mina, Indomil, susubeen no seluk tan. Emerenciana Pinto, STL News. Diretora Servisu Munisipál Saúde Dili, Agustina Segurado hateten, vítima ne'ebé mak hela iha Tasi Tolu parte Lagoa presiza hetan asisténsia ba saúde. Diretora Servisu Munisipál Saúde Dili, Agustina da Sagra Segurado, hato'o kestaun ne'e ba STL, bainhira tun direta hodi halo observasaun ba vítima sira iha domingu ne'e. Fatin ida-ne'e, depois de horisehik kedas ami ho señora ministra mai observa, kuaze fatin haat ne'ebé maka ita observa, hatudu katak fatin ida-ne'e presiza duni. Haree husi parte saúde presiza asisténsia ida ne'ebé maka másimu tebetebes, tanba sira separasaun ho Lagoa, no sira susar tebetebes labarik ho inan isin-rua atu transporta ka atu halo movimentasaun ba iha fatin sorin. Entaun saúde, horisehik kedas hamutuk ho parseiru, UNICEF, apoiu kedas másimu ba iha ohin, ita tau kedas ona tenda, sira mós preokupa ho bee moos, iha kedas ona apoiu husi UNICEF, apoiu kedas ona ho kedas tanke bee, ne'ebé maka ita fó kedas ba fatin haat ne'ebé maka iha lima. Liuhusi sira-nia observasaun, komunidade afetadu sira mós preokupa bee moos, maibé UNICEF apoiu ona tanke bee moos no tau ona ba fatin ne'ebé mak identifika. Tuir dadus ne'ebé mak iha durante loron hirak ne'e, maioria moras ne'ebé afeta mak moras ISPA, diarreia no isin-katar. Observasaun ne'ebé mak STL hetan, Ministra Saúde ho ekipa saúde sira halo tratamentu ba komunidade afetadu sira, uza bero mak hakat ba komunidade sira-nia hela fatin, tanba Tasi Tolu nakonu ho tasi-been hodi taka dalan. Emerenciana Pinto, STL News. Udan no anin ne'ebé maka akontese iha semana kotuk halo Lagoa Tasi Tolu nakfilak ba tasi boot ida no halakon ona Tasi Tolu nia furak. Udan la'ós halakon de'it Lagoa Tasitolu nia furak, maibé lori mós tristeza boot ba komunidade ne'ebé mak hela iha área ne'ebá, maski semana ida ona, maibé bee seidauk maran. Lagoa Tasitolu lokaliza iha suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Observasaun STL hetan iha domingu kalan, komunidade husi Maslidun no Lagoa atu hakat sai ba sidade hola nesesidade báziku tenke uza bero, tanba tasi-been taka ona dalan ne'ebé baibain sira ultrapasa. Oras ne'e husi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Marítima kontinua ajuda komunidade sira hodi halo movimentasaun bá-mai. Membru Forsa Defeza Timor-Leste mós kontinua apoiu hahán ba vítima afetadu sira kada loron, sira fó dala rua, tanba vítima sira labele la'o bá-mai hodi hola hahán. Tasitolu hanesan área protejidu, tanba sai hanesan fatin turizmu ne'ebé furak no nakonu ho istória nasionál Timor-Leste nian. Naran Tasitolu foti husi bee lihun tolu ne'ebé furak tebes. Tasitolu lokaliza iha Dili Oeste, ne'ebé distánsia kilómetru 8 husi Dili Sentrál. Fatin sira ne'ebé mak tama iha área protejidu hanesan tasi Lagoa Tolu, estátua São João Paulo II, no kampu fatin halo serimónia nasionál. Tasi-been la'ós taka tomak Lagoa Tasitolu de'it, maibé uma komunidade sira halo komunidade refújia ba fatin seluk. Maski oras ne'e líder karizmátiku Xanana Gusmão esforsu oinsá mak atu supa sai tasi-been ne'ebé nalihun, maibé to'o oras ne'e bee seidauk maran. Emerenciana Pinto, STL News. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, husu ba estudante sira ne'ebé mak refújia iha fatin refujiadu atu labele toba de'it, maibé aproveita tempu hodi estuda. Mensajen ne'e Ministru Armindo hato'o ba estudante refujiadus ne'ebé afeta inundasaun no hela iha fatin eskola hanesan INFORDEPE, Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 de Setembro Balide, EBF Metiaut, Eskola Báziku Sentrál 10 de Dezembro Comoro, no Eskola Báziku Filiál Tasitolu, sábadu semana kotuk. Nia dehan Ministériu vizita eskola no haree situasaun refujiadu sira i ao mesmo tempo Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu fó apoiu ba sira no ajuda ne'e tanba hetan tulun husi Embaixada Portugal, UNICEF, Heinz no seluk tan. Aleinde ne'e mós husi UNICEF dehan talvés iha fatin balun sei tau televizaun atu estudante sira bele eskola ba uma no seluk tan ne'ebé MJD fó sai ona. Eskola públika ka estadu, komunidade sira okupa, maibé importante mak tau matan ba eskola ne'e. Bainhira kondisaun uma di'ak bele fila ba uma no governu bele uza fali edifísiu hirak ne'e. Blandina Mauno, Jacinta Siqueira, STL News. Hahú iha fulan Janeiru to'o fulan Marsu tinan ne'e, asistente legál ba feto no labarik rejista ona kazu hamutuk 135. Ne'ebé maka afiliasi hodi presta asisténsia legál ba iha vítima hamutuk 135 kazu. Iha fulan Janeiru, 51 kazu, iha fulan Fevereiru, 52 kazu, iha fulan Marsu, 32 kazu. Totál, 135 kazu. Husi númeru kazu ne'ebé mak iha, númeru kazu ne'ebé mak boot liu ka aas liu maka kazu violénsia doméstika, ho natureza ofensas integridade fízika simples. Kazu ne'e mak númeru boot liu ka aas liu, ho ninia totál kazu 51 kazu. Kompara ho kazu sira seluk. I depois, segundu mak kazu violasaun seksuál. Violasaun seksuál ne'e totál kazu 33 kazu, husi Janeiru to'o fulan Fevereiru, 33 kazu. I depois, númeru tuirmai fali ba iha krime sira seluk maka 17 kazu. Depois haree fali ba iha kazu sivíl maka sete kazu. Ne'e kazu sivíl hanesan kazu alimentasaun, podér paternál, no mós kazu paternidade. Husi númeru kazu sira-ne'e, prosesu hotu-hotu submete ona ba iha Ministériu Públiku. Prosesu kazu ne'e, balu iha polísia, balu ba Ministériu Públiku, no mós balu haruka tiha ona ba tribunál. Iha kazu hitu mak prokuradór aselera nia prosesu, no haruka tiha ona ba iha tribunál. Ba kazu sira seluk, sei prosesu sei la'o hela, iha parte investigasaun ka iha inkéritu, iha Ministériu Públiku. Antes ne'e hanesan baibain, ami kliente diretamente mai ami ofísiu, maibé atu ita evita, agora daudaun iha pandemia COVID-19, entaun maneira ami atende kliente, ke ami rasik diretamente kliente, maibé ami sei rona informasaun husi via telefone, se karik urjente, urjentemente, entaun ami bá hasoru, maibé nafatin uza protokolu saúde nian, hanesan wainhira kliente mai tenke fase lian, depois uza máskara, tama, depois ami mós ko'alia uza metru 1, wainhira atu hasoru kliente, maibé wainhira la hanesan, tempu normál ho tempu serka sanitária la hanesan. Asisténsia legál ba feto no labarik fó apoiu umanitáriu ba kliente sira iha uma mahon ne'ebé afeta ba inundasaun. Diretór Ezekutivu Alfela Antoninho Marques ba STL iha nia knaar fatin Vila Verde, segunda ne'e dehan, durante estadu emerjénsia i aplikasaun serka sanitária no konfinamentu no mós dezastre naturais fó implikasaun boot ba ema barak lakon vida no estraga sasán. Emerjénsia ou iha aplikasaun serka sanitária no konfinamentu, ita mós hasoru dezastre naturais ne'ebé mosu, ita haree katak dezastre ne'ebé mosu, dezastre ne'ebé inesperadu, ne'ebé mosu no akontese, no implikasaun boot ba iha ema barak lakon sira-nia vida, estraga sasán, sofre buat barak ne'ebé mai husi dezastre naturais ou inundasaun rasik. Nia dehan, tanba hetan apoiu ka fundus husi The Asia Foundation, UNDP ho ANCP, husi organizasaun tolu ne'e mak sira halo aprosimasaun ikus mai hetan fundus no kontinua ajuda umanitáriu ba sira ne'ebé mak hasoru dezastre iha semana kotuk. Ajuda ne'ebé sira fó mak hanesan foos kuaze saka 100 resin, tanba la'ós iha Dili laran de'it, maibé mós iha munisípiu sira. Iha fatin hanesan, Legal Ofisiál Alfela, munisípiu Covalima, Márcia Glomanita Henrique hateten, iha situasaun inundasaun ne'e, Alfela iha servisu ekipa, buka rasik doasaun husi ONG internasionál hodi fó ba fatin refujiadu sira. Refujiadu sira. Fó ba fatin refujiadu sira ne'ebé maka iha Dili laran, antes halo fó ajuda ida-ne'e, halo uluk asesmentu, servisu hamutuk ho grupu voluntáriu sira ne'ebé mak mai husi ONG internasionál. Mós ne'e personál. Maske sira mai husi instituisaun ida-ida, maibé ema personál mak mai. Depois hamutuk iha Alfela nia salaun, ne'e, depois buka doasaun, depois ajuda ba feto, barak liu feto ho labarik sira. Ne'e inan isin-rua, bebé sira, inan feton sira, depois labarik sira, fó ajuda ba ida-ne'e. I ami mós halo programa ida naran psikososiál. Blandina Mauno, Jacinta Siqueira, STL News. Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu hamutuk ho parseiru sira fó apoiu umanitária ba vítima dezastre naturais no haree mós ba kondisaun eskola nian. Ministériu Edukasaun, Juventude ho Desportu ho parseiru sira apoiu umanitária ba vítima dezastre naturais mak hanesan foos, mina, esponja, sasán halimar ba labarik sira, livru, lapizeira, materiál desportu hanesan bola. Apoiu ne'e ba vítima ne'ebé mak hela iha edifísiu INFORDEPE ho xefe família 112, populasaun 589, Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 de Setembru, xefe família antes ne'e 45, ho populasaun 233, aumenta tan xefe família 12 no populasaun 75. EBF Metiaut, xefe família 15, ho populasaun 85, EBC 10 de Dezembru, xefe família hitu, populasaun 64, EBF Tasitolu, xefe família 174, ho populasaun 836. Ba jornalista, Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, iha fatin refujiadu, edifísiu INFORDEPE Balide, sábadu ne'e dehan, vizita ne'e aleinde fó apoiu ba vítima sira, aproveita hato'o mensajen ba sira atu aproveita tempu hodi estuda. Iha fatin hanesan, Embaixadór Portugal iha Timor-Leste, José Pedro Machado Vieira dehan, nia sei ko'alia ho governu Timor-Leste, tanba governu Portugal hakarak ajuda nesesidade. Nune'e mós João do Rego, hanesan koordenadór refujiadus INFORDEPE hateten, sira ne'ebé mak refujiadus iha ne'e, Mascarenhas mak barak liu, tuir fali Vila Verde no Caicoli. Jacinta Siqueira, Blandina Mauno, STL News. Selebrasaun Loron Jesus Mizerikórdia ne'ebé monu domingu ne'e, madre sira husi kongregasaun SSPS fahe Maromak nia laran-luak, liuhusi halibur no anima labarik sira, maske hasoru situasaun kalamidade ne'ebé mak halo sira trauma. Superiora Komunidade Madre SSPS, Madre Imaculada de Almeida, ba STL iha knaar fatin Sabraka laran Becora, Domingu ne'e dehan, sira halibur labarik sira atu fahe Maromak nia laran luak. Ne'ebé ami halibur labarik sira hanesan fahe Maromak nia laran luak ba labarik sira, tanba ohin loron mós ita selebra Domingu Maromak laran luak nian. Halibur sira atu fahe buat ne'ebé ami hetan husi ami-nia doadór sira. Madre Superiora ne'e haktuir, iha momentu ne'e mós agradese ba doadores sira-nia apoiu no laran luak iha situasaun difisil ne'e. Durante ne'e mós madre sira fó apoiu ba vítima hanesan foos, supermi, biti, sanan, balde, tasu, bikan, kanuru no hahán ne'ebé hetan liuhusi doadores sira. Iha fatin hanesan reprezentante labarik Milirina Ena da Costa ho Mariano Ricardo Fernandes da Costa agradese ba doadores sira ne'ebé apoiu no ajuda liuhusi Madre SSPS. Ami labarik Sabraka laran sira, inan-aman sira, ami hakarak hato'o agradese no obrigada wa'in tebes ba doadores sira hotu ne'ebé fó ona tulun no ajuda mai ami liuhusi Madre SSPS. Joanina Belo, STL News. Maluk sira, ho notísia ne'e mak hanesan informasaun ikus ba ohin loron. STL News bele asesu iha website www.stlnews.co ho Jornál STL. Mak ne'e de'it notísia ba ohin loron, ha'u Emerenciana Pinto, ho ekipa ne'ebé mak hala'o.